Artini Minggu hatatalar ni Naibata. Topik mingguan, kuasa ni Naibata igoki ibagas Jesus. Kehendak Allah digenapi di dalam Yesus. Model liturgita, humbani model C bahasa Simalungun, introitus ibuat humbani Psalmen 103 ayat 1 das hubani ayat 6. Janah sadari on, manggalang hu lobei do hita, ai ma untuk manumpaki jubileum 120 tahun GKPS. Ase ipersiapkon hita tene. Hita haganupan, sihol ma pungkahonta parmingguanta, ibere hanami banta panorang untuk saat teduh. Amen. Riap ma hita jongjong. Puji hita Tuhanta, marhitei buku doding Haleluya nomor 303, ayat 1, 2 pakon 3, na pansing, na pansing. Na pansing, na pansing, dohor Naibata. Ase ulaki hita tene. Na pansing, na pansing. hapansingonmu, Ham do parkuasa, gok halongangon, Ho Naibata. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Puji ma Jahowa ale tonduyhu. Anjaha humbani gok ni uhurhu mamuji goranni na pansing in. Puji ma Jahowa ale tonduyhu. Anjaha ulang ma halupahon ganup dear ni layakni. Ia do na manasap sagala dosamu. Anjaha Ia na pamalumkon sagala na boritmu. Na paluahkon goluhmu humbani hamagouan. Na mansortalihon bam dear layak ampa idop ni uhur. Na pabosurhon sura-suramu marhitei na madear. Ase mulak bayu haposoonmu songon manuk-manuk nanggordaha. Jahowa na mambahen hapintoron. Anjaha na pasintongkon uhum bani halak na hona dorun. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapanami, marhitei Jesus Kristus, Tuhannami, tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani maruhur Bapa do Ham tongtong bannami. Ipuji hanami do Ham, halani ipaluah Ham do hanami humbani hamagouan halani dosanami. Sonari domma ihaporsayai anjaha iauhon hanami haluahon na binereMu in bennami. Halani ai, ase marolop-olop hanami sonari i lobei-lobeiMu, na mangelek do hanami, ase pargogohi Ham ma hanami mangkorjahon hataMu, janah patalup Ham ma pamujionMu hu Bamu. Urupi Ham ma hanami, mamakei hapentaron na humbaMu, ase goluhnami on totap bahen hasangapon pakon hamuliaonMu. Jalo Ham ma tonggo pakon pamujionnami on, gabe hasangapon Bamu. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding hita humbani buku Haleluya nomor 56, ayat 1, 2 pakon 3, Marmalas ni uhur hita. Marmalas ni uhur hita, haganupan Kristen i, sai na puji ma Tuhanta, na manasap dosa i. Iarahkon Jesus i, hita. ganup manisiani. Nasiam ma lo pardosa, anggo sihol do sonang, sai tangihon ganup hata ni Tuhanta in torang, sai paubah uhurmu, jalo Jesus in bamu, ase saut ma tonduyta, ipaluah humbani dosa. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami na pansing janah pargogoh na so tarimbang, ibagas unduk ampa toruh ni uhur, roh do hanami mansopotkon dosanami na banggal in. Gati do hanami lang martenger ni uhur hu Bamu, maruhur sangsi, janah taruyun bani na masa i tanoh on. Hotop do soya pangkopkoponmu in ibahen hanami, lang humbani gok ni uhurnami mangkaholongi Ham. Hapansingon pakon hasintonganmu pe gati do ipabutak hanami ibagas dirinami. Ai ma halani hagalekan pakon hurang ni haporsayaonnami hu Bamu. Bani haganup dosanami in, marpangulaki ma uhurmu bannami, ibagas Jesus Kristus sihopkop hanami. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, paridop ni uhur ampa parholong atei hubani haganup jolma. Ihasiholi uhurmu do ase manggoluh hanami ibagas holong, damei ampa halayakonmu. Tapi gati do hanami lang mangasup mandalankon in dompak hasomannami. Hasadaon i tongah-tongahnami pe lang songon na hinarosuhkonmu. Buei do halak na hiranan bani buah-buah ni haporsayaonnami. Hajongjongannami pe selaku garam pakon panondang, in pe gati lang ihagoluhkon hanami. Bani haganupan hahurangan pakon dosanami in, marpanganju ma Ham bennami. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata Bapanami, simada kuasa ampa na gok hasintongan. Domma ipilih janah ipapansing Ham hanami marhitei Anakmu Jesus Kristus. Tapi gati do lang ihajongjongkon hanami pandiloon ampa parsuruhmu in. Pingkiran ampa horjanami ari-ari pe, gati do lang songon na hinarosuhkon ni uhurmu. Age pasu-pasu na bineremu in pe, gati do ibahen hanami gabe dalan laho manundalhon Ham. Ronsi tanggung jawabnami laho manramotkon na tinompamu in, marhitei na melestarikan lingkungan hidup, ai pe gati do lolei hanami. Bani haganupan pansaloseannami in, idop ma uhurmu, sasap Ham ma dosanami in. Amen. Riap ma hita mangindo. Tangar anjaha porsaya hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Age pe gerger dosanima songon buah ni dakdak, lopak do bahenonku ai songon salju. Age pe gerger songon hiou na sumba, putih do bahenonku songon kapas. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhon na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding hita humbani buku Haleluya nomor 237, ayat 1 pakon ayat 3, Roh Ham bai Jesus, roh Ham botul. Roh Ham bai Jesus, roh Ham botul, tangar hata ni jalo bujur. Na roh do Jesus pagoluh Ham, asal porsaya Ham. Malas do uhurta in use, ai borsih humbani dosa be, sai roh ma hita hu surga in, ai sonang do ijin. Roh Ham bai Jesus papodas ma, ai seng ra Ia manulak Ham, parholong atei do Jesus in, tenger ma uhurmu. Malas do uhurta in use, ai borsih humbani dosa pe, sai roh ma hita hu surga in, ai sonang do ijin. Tangar hita ma hata ni Naibata, na tarsurat bani Psalmen 29, ayat 1 das hubani ayat 11. Sonon ma hatani. Hamuliaon ni Jahowa ibagas longgur. Psalm ni si Daud. Bere nasiam ma bani Jahowa, nasiam parnagori atas, bere nasiam ma bani Jahowa hamuliaon pakon hagogohon. Bere nasiam ma bani Jahowa hamuliaon ni goranni, manrogop ma nasiam i lobei ni Jahowa marpakean na mapansing. Sora ni Jahowa do i atas ni sagala bah. Naibata ni hamuliaon do parohkon longgur. Jahowa do i atas ni bah na bolak. Gok hagogohan do sora ni Jahowa. Gok do hajombuton bani sora ni Jahowa. Sora ni Jahowa do mamonggolhon hayu ares. Nai ma Jahowa do mamonggolhon hayu ares i Libanon. Ibahen do sidea malumpat-lumpat songon anak ni lombu, Libanon ampa Sirion songon anak ni horbou jalang. Sora ni Jahowa do manjamburhon apuy. Sora ni Jahowa do mambahen dugur halimisan, idugur Jahowa do halimisan Kades. Sora ni Jahowa do na mambahen mangarou balua, anjaha leseng do ibahen tombak, anjaha i rumah ni Jahowa haganup do mangkatahon hamuliaon. Marhotak do Jahowa i atas ni bah marbanggal. Marhotak do Jahowa songon raja sadokah ni dokahni. Jahowa do mambere gogoh bani bangsani. Jahowa do na mamasu-masu bangsani ibagas damei. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na maribagaskonsi. Amen. Mandoding hita humbani lagu rohani, O Naibata, gok longang do uhurhu, ayat 1 pakon ayat 3. O Naibata, gok longang do uhurhu, anggo huidah tinopamu in, ganupan bintang irap pakon longgur, pataridahkon hasangaponmu. Mandoding au Tuhan mamuji Ham, O Naibata, sangap do Ham. Mandoding au mamuji-muji Ham, O Naibata, sangap do Ham. Anggo hudingat banggal ni holongmu, marhitei Jesus na tarsilang in, durus darohni bahen tobus nami, gabe maluah au hinorhonni. Mandoding au Tuhan mamuji Ham, O Naibata, sangap do Ham. Mandoding au mamuji-muji Ham, O Naibata, sangap do Ham. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogohon na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogohon na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoan ni angkula, bani pangholuan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding hita humbani buku Haleluya nomor 271, ayat 1 pakon 3, Naibatangku hasomanku. Naibatangku hasomanku, bai arian Shalom. Selamat hari Minggu, selamat tahun baru ma hubanta ganupan. Pengurus Harian Majelis Jemaat, Majelis dan Jemaat GKPS Pamulang mengucapkan selamat hari Minggu dan selamat beribadah, terutama kepada jemaat yang baru pertama sekali mengikuti ibadah di GKPS Pamulang. Yang pertama, kami bacakan untuk pelayan ibadah Minggu tanggal 15 Januari 2023. Model kebaktian model D bahasa Simalungun, pengkhotbah Bapak Pendeta Oberlin Silalahi, paragenda Inang Sintua Elida Simarmata, siboan doding Inang Sintua Lesti Sinaga, galangan Bapak Syamas ML Sitio, pakon Bapak CST John Lamda Manik. Tingting Inang CST Mardiana Purba, pemerhati Bapak Syamas Hengki Tondang, organis Nobel Damanik, singers Bapak Jabagus Damanik, pakon Bapak Efrin Purba. Tingting sipamasaon, na parlobei, doa pagi GKPS Pamulang. Pada hari Sabtu 14 Januari 2023 akan diadakan doa pagi GKPS Pamulang mulai jam 6 WIB melalui aplikasi Zoom. Dihimbau kepada jemaat GKPS Pamulang agar dapat mengikuti acara ini. Na paduahon, tingting paduahon sihol marpadan. Bani hari Sabtu tanggal 14 Januari 2023, marianan i GKPS Pamulang masuk jam 9 WIB, sihol iadongkon kebaktian parpadanan marhajabuan hubani niombah ni kuria on, ai ma Clara Natalia Damanik, niombah ni Sintua Lerbin Damanik, tinubuhkon ni Inang Nurmena Purba. Pakon calon tunangan ni Brian Osvaldo Saragih Rumahorbo, niombah ni Bapa Sintua Arlan Saragih Rumahorbo, tinubuhkon ni Inang Rosmariani Damanik hun GKPS Bekasi. Sipartugas bani ibadah marpadan agenda Bapa Sintua Sadarman Purba, siboan doding Inang Sintua Roseni Sinaga, galangan Syamas Hengki Tondang pakon Syamas Gema Sumbayak, organis Bapa Paskamen Damanik. Untuk saksi humbani PHMJ ai ma Sintua Edu Purba, saksi humbani Sintua, Sintua Elida Simarmata, saksi Syamas, Syamas Priandi Sinaga. Nah, berikut ni RPL dan bona tahun pengurus Sekolah Minggu se-Resort Cikoko. Diterima undangan dari pengurus seksi Sekolah Minggu Resort Cikoko untuk undangan rapat pengurus lengkap atau RPL pada hari Minggu tanggal 15 Januari 2023 di GKPS Cikoko mulai jam 13 WIB dengan acara pembahasan program dan keuangan tahun 2023 dan bona tahun serta warna sari. Kepada pengurus Sekolah Minggu GKPS Pamulang agar dapat mengikuti acara ini. Berikut ni undangan tahun baruan Seksi Inang Resort Cikoko. Diterima undangan dari pengurus Seksi Inang Resort Cikoko untuk acara kunjungan tahun baruan kepada keluarga full timer pada hari Minggu 15 Januari 2023 di GKPS Cikoko mulai jam 15 WIB dengan agenda kebaktian dan tahun baruan, koor bersama Mars Humpulan Inang Wanita GKPS, pengumuman hasil pembacaan Alkitab satu tahun dan pembukaan pembacaan Alkitab satu tahun. Kepada pengurus dan anggota Seksi Inang GKPS Pamulang agar dapat mengikuti acara ini. Berikut ni acara rapat dan laporan pertanggungjawaban di GKPS Pamulang. Sesuai dengan kalender kegiatan yang telah ditetapkan dan disepakati untuk kegiatan laporan dan pertanggungjawaban di tingkat resort, maka untuk menjadi perhatian dari pengurus-pengurus seksi kategorial di GKPS Pamulang sebagai berikut. Dari tanggal kemarin sampai dengan tanggal 14 Januari 2023, agendanya adalah rapat internal PHMJ dan seksi kategorial untuk persiapan laporan pertanggungjawaban. Tanggal 15 Januari 2023 atau minggu depan adalah agendanya pengawasan dan verifikasi keuangan kepada seksi-seksi kategorial. Tanggal 22 Januari 2023 agenda adalah rapat seksi kategorial. Keterangannya periodisasi kepada seksi na maposo. Berikutnya laporan seksi sekolah minggu, seksi inang, dan seksi bapa masing-masing tiap seksi. 29 Januari 2023 agenda adalah sidang jemaat untuk laporan pertanggungjawaban 2022. Tanggal 5 Februari 2023 adalah rapat majelis jemaat, sebagai keterangannya adalah tindak lanjut laporan 2022 dan penyempurnaan program dan keuangan 2023. Kepada setiap pengurus seksi kategorial agar dapat mempersiapkan laporan program dan keuangan tahun 2022 sesuai dengan tanggal-tanggal tersebut di atas dan dapat disampaikan kepada sekretaris jemaat terakhir pada tanggal 22 Januari 2022, yaitu pada saat rapat laporan pertanggungjawaban seksi kategorial tanggal 22, ya. Nah, berikut nih, baptisan kudus anak atau pandidion na mapansing. Akan dilaksanakan baptisan kudus anak atau pandidion na mapansing kepada jemaat GKPS Pamulang pada tanggal 22 Januari 2023. Keluarga yang telah mendaftar, yang pertama keluarga Bapak Yohanes Tulus Dwi Atmaja, Inang Boru Saragih. Jadi kepada keluarga yang hendak mengikuti pandidion agar dapat menghubungi sekretaris jemaat. Marguru untuk pandidion akan dilaksanakan kemudian oleh Pendeta Hendrik Barus. Nah, berikut nih, Susukara 2023 dan kalender GKPS 2023. Telah tersedia Susukara tahun 2023 dan kalender GKPS tahun 2023, jadi selesai ibadah dapat mengambil di bendahara jemaat. Kepada semua anggota majelis agar dapat mengambil Susukara 2023, dan untuk kalender harganya 25.000 per kalender. Untuk keterangan galangan, boi ma ididah hita bani warta jemaat, peruntukan galangan, pakon domma masuk hita tahun 2023, boi ma ibere hita iuran BDS hubani bendahara BDS. Pokok-pokok doa boi ididah hita bani warta jemaat untuk kita bawa di dalam doa kita pribadi dan keluarga. Berikut nih ulang tahun kelahiran dan ulang tahun perkawinan. Pengurus Harian Majelis Jemaat dan Majelis Jemaat Pamulang mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun perkawinan. Ai ma, ulang tahun kelahiran yang pertama Jocelyn Safiera Damanik, niombah ni Bapa Putra Damanik. Paduahon Ari Deardo Sinaga, niombah ni Bapa Ridwan Sinaga. Patoluhon Desia Alona Saragih, niombah ni Bapa Afri Saragih. Paopatkon Inang Rista Damanik, Nyonya Situ Argemson Saragih. Jemaat yang berulang tahun perkawinan, yang pertama keluarga Bapak Yohanes Tulus Dwi Atmaja, Inang Herdina Debiarta Saragih. Paduahon keluarga Bapak Edvais Purba, Inang Listianingsih Saragih. Untuk parduiton, tingting duit saldo minggu lalu sebesar 33.509.796 rupiah. Duit yang keluar sebanyak 6.001.000. Duit yang masuk sebanyak 6.001.000 rupiah, duit yang keluar 11.818.500, tumpu ma saldo 27.692.296 rupiah. Demikianlah warta jemaat, mari kita berdoa. Allah Bapa yang bertakhta dalam kerajaan sorga, kami mengucap syukur Tuhan untuk berkat dan penyertaan-Mu, kami dapat berkumpul kembali untuk mengikuti ibadah Minggu GKPS Pamulang pada saat ini Tuhan. Kami telah menyampaikan warta jemaat untuk jemaat GKPS Pamulang selama seminggu ke depan. Biarlah kiranya Tuhan, apa yang telah kami rencanakan, apa yang kami programkan Tuhan, di jemaat ini dapat kami kerjakan, dapat kami laksanakan dengan baik, sehingga membawa pelayanan yang lebih baik lagi di tahun 2023 ini, terutama untuk kemuliaan nama Tuhan. Tuhan, sebentar kami akan melanjutkan ibadah ini, ke dalam tangan-Mulah kami serahkan ibadah ini hingga akhirnya nanti. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Paima masuk hubani tonggo pangapition, mandoding hita humbani buku Haleluya nomor 424, ayat 1 pakon 3, Tuhanta do na marmahani. simanjujungku mamasu-masu Ham. Buei do, buei tumang munsuhki, na sihol mandorab ahu. Gogohku seng tarpangajamkon marlawan ganupan munsuhku, maningon Ham do na mangkasomani, ase margogoh ahu. Martonggo ma hita. Ham Bapanami na marhabangsa i nagori atas, puji-pujian pakon terima kasih, Tuhan, sombahkonon nami hu Bamu, Tuhan. Halani malas do uhurnami bani panorang on, Tuhan, boi hanami mandipar, Tuhan, hubani tahun 2023 on, Tuhan, ibagas na sehat, ibagas na jorgi, Tuhan. Puji Tuhan, haleluya. Janah homa, Tuhan, tangkas do idah Ham, Tuhan, sadari on, Tuhan, rup hanami ijon, Tuhan, maribadah, martonggo, mamuji pakon manangar hata-Mu ibagas on, Tuhan, ase marhitei ibadah on, Tuhan, tarmulia ma goran-Mu. Tambah marbanggal ma harajaon-Mu i tongah-tongah ni kurianami on, Tuhan. Sonai homa, Tuhan, tong do hanami mangindo mangelek hu Bamu, Tuhan. Ibotoh hanami, Tuhan, tahun 2023 on, Tuhan, tahun resesi goranni, Tuhan, yang penuh dengan tantangan pakon hambatan, Tuhan. Ibagas on, Tuhan, marsora ma Ham bani pargoluhan nami, Tuhan. Sai tongtong ajar-ajari Ham hanami, Tuhan. Bere Ham hapentaron, habijaksanaan, Tuhan, ase marhitei goran-Mu, Tuhan Jesus Kristus, salosei do haganupan, Tuhan, tahun 2003 on, Tuhan, ibagas na dear, ibagas malas ni uhur, Tuhan. Sonai homa, Tuhan, hanami martonggo hubani hasoman nami, na lang boi das hu gareja on, Tuhan, mungkin na lang sompat, atap halani malas, atap halani adong abak-abak na legan, Tuhan. Itongon hanami sidea, Tuhan, ase tongtong jorgit homa, Tuhan, ibagas parhorjaonni, ibagas pardalananni siganup ari, Tuhan. On ma tonggo pangindoan tong lelek nami, Tuhan, marhitei Anak-Mu Jesus Kristus, Tuhan, jalo Ham ma tonggo nami. Amen. Riap ma hita martonggo marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na pansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu na i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami buei Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Halani Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Paima mandoding hita, ibere hanami panorang persembahan pujian humbani seksi inang i kuria on. Bapa inang hita haganupan, sihol ma hita manjalo hata hagoluhan marhitei ambilan na ipadas ni Bapa Pendetanta, Pendeta Hendrik Barus. Pasirsir hita ma uhur pakon pikiranta marhitei na mandoding humbani buku Haleluya nomor 205, ayat 1, 4 pakon 6, hata ni Jahowa. Martonggo ma hita. Dame na humbani Naibata na mangatasi haganup hauhuron, in ma na manrajai uhur ampa pingkiran nasiam ibagas na manjalo hataNi, ibagas Kristus Jesus. Amin. Bapa inang hita ganupan na hinarga ni Tuhan, hata ni Naibata na gabe sipaingat hubanta, ibuat humbani Matius bindu 3, mamungkah bani ayat 13, iujungi bani ayat 17. Matius bindu 3 ayat 13 das hubani ayat 17. Sonon ma hata ni Naibata ase ibasahon hanami anjaha pairik hita ibagas uhur, dia ase bungkah hita. Ididi si Johannes Tuhan Jesus. Ijia roh ma Jesus hun Galilea hu bah Jordan, laho padidihon dirini hubani si Johannes. Tapi manjua do si Johannes, nini ma, "Ahu do namin patut didionmu, mase ma Ham roh hubangku?" Tapi ibalosi Jesus ma i, "Paturut ma sonai lobei, ai sonai do patut hita manggoki sagala hapintoron." Jadi ibalosi ma. Ase dob tardidi Jesus, mintor naik ma Ia humbagas bah ai, anjaha tonggor ma mungkab ma langit, anjaha taridah ma susur hun langit Tonduy ni Naibata songon asas, lanjar sogop hu Bani. Lanjar nini sada sora ma hun nagori atas, "On do Anak haholongan ni uhurhu, marosuh do uhurhu mangidahsi." Dalam bahasa Indonesia dikatakan demikian firman Tuhan. Yesus dibaptis Yohanes. Maka datanglah Yesus dari Galilea ke Yordan kepada Yohanes untuk dibaptis olehnya. Tapi Yohanes mencegah Dia, katanya, "Akulah yang perlu dibaptis olehmu, dan Engkau yang datang kepadaku." Lalu Yesus menjawab, katanya kepadanya, "Biarlah hal itu terjadi, karena demikianlah sepatutnya kita menggenapkan seluruh kehendak Allah." Dan Yohanes pun menurutinya. Sesudah dibaptis, Yesus segera keluar dari air. Dan pada waktu itu juga langit terbuka dan Ia melihat Roh Allah seperti burung merpati turun ke atasnya. Lalu terdengarlah suara dari sorga yang mengatakan, "Inilah Anak-Ku yang Kukasihi, kepada-Nyalah Aku berkenan." Ai ma dasni, demikian firman Tuhan. Selamat tahun baru ma hubanta haganupan. Ya, masih ulang semangat. Alani loja tudu apa itu ni, dong na baru mulak hun huta, dong na baru mulak mardalani. Biasani anggo domma i-refresh, pasti roh semangatni do. Salinari hatahon hanami, selamat tahun baru ma banta haganupan. Iya, nai do, age pe ia tahun 2023, tahun yang penuh dengan pergelutan ini kan. Ada resesi yang akan terjadi, resesi ekonomi yang mungkin mambahen mabiar hita, tapi lang ai mangorui semangatta ibagas na mandalani tahun 2023. Amin. Karena kita percaya ada kuasa Tuhan yang terus menyertai kita. Kan ai do ambilan na ipadas hubanta ketika kita memasuki tahun 2023. Bapa Inang haganupan na hinarga ni Tuhan, berbicara tentang memasuki tahun baru, sada hal na lang boi hulupahon, ase pe memang domma 12 tahun ahu lang ongga be riak pakon keluarga i huta na laho memasuki tahun baru. Tapi sadokah mulai anak-anak hanami das hubani SMA, hudingat do ai anggo masuk ma tahun baru, maningon ija keluarga situanan, hujai ma haganupan martumpu. Jadi halani manggoluh pe ompung sampai SMA hanami, maka martaun baru pe hanami bani panorang ai, maningon rumah ni ompung ma lobei, baru martaun baru i rumah. Atap hita pe ada pengalaman yang sama na boi iahapkon hita, dan mungkin juga itu masih kita jalankan das hubani panorang on, Bapa Inang. Anggo hudingat ma ai, anggo domma martaun baru, biasani hanami mencari alasan supaya jangan ikut ke rumah ompung. Alani domma ihatahon bani hasoman, siapkan kata-katamu nanti, karena pasti kau akan berbicara untuk tahun baru ini. Dotop-dotop ma jantung, tapi puji Tuhan, halani hasomalan ai, gabe somal do hita use untuk berbicara, tampil di depan. Tapi Bapa Inang haganupan na hinarga ni Tuhan, aha do kata yang sering sekali dikeluarkan bani parsahapan sanggah tahun baru? Aha do ai kira-kira? Maaf, dongkonsi ai. Terima kasih, dongkonsi ai. Selamat tahun baru, dongkonsi ai. Harapan yang pasti pertobatan. Tongon te lang. Asi pe lang ihatahon bertobat ma ompung, bertobat ma oma, bertobat ma opa. Tapi pasti dia mengatakan, huupayahon, paling tidak dia mengatakan, huupayahon marubah ma ahu. Bahasanya hasa berbeda, tapi intinya adalah sebuah perubahan. Kata pertobatan sering sekali diungkapkan, iluarhon hita ketika kita berbicara i tongah-tongah ni keluarga, ketika kita memasuki tahun baru, Bapak Inang. Tapi sering sekali pertobatan itu hanya sebatas sanggah marsahap tumang. Tongon do ai? Tongon. Kan ai do kan. Baru jumpa use tahun selanjutni, martobat ma au nini. Tapi sanggah tahun baru tumang. Jumpa tahun selanjutni, nai tong lalap. Tapi lang haganupan sonai, santabi bani sibujur uhur. Ulang holi dos konsi bois ma panorangni, lalap lang saut bertobat, kan on do pojamni. Pitah hata hansa mangkatahon bertobat ma au, berubah ma au, dengan manis kata-kata yang dia susun, tonggohon nasiam, ase margogo au, ase boi au berubah. Hape lang iparuhurhon aha na domma iluarhonni. Lopus tahun baru, lopus parsahapan, lopus ma homa na gabe aha na domma gabe keputusanni. Menarik sekali Bapak Inang haganupan na hinarga ni Tuhan. Ini masih tahun yang baru, kita katakan di tahun 2023. Masih 8 hari kita menjalani tahun 2023. Ada hal yang menarik na boi idah hita marhitehon ni Johannes Pandidi. Anggo idah hita, ibasa hita mulai ayat 1 bani bindu 3 on, jelas do ojur-ojur ni Johannes Pandidi ijon ai ma ase haganupan jolma, ase haganupan halak bani panorang ijia marhamubahon ni uhur. Ihatahon bani ayat 2 bindu 3. Nini ma, paubah nasiam ma uhur nasiam, ai domma dohor harajaon nagori atas. Dalam bahasa Indonesia dikatakan, bertobatlah, sebab kerajaan sorga sudah dekat. Ini menjadi sebuah kata kunci, Bapak Inang. Menarik holi idah hita bani teksta, bagaimana pertobatan na ipataridahkon Johannes, bukti bahwa dia mengenal Tuhan, janah aha do tujuan ni kehidupan ni sidea, on ma homa na gabe perenungan hu tongah-tongahta bani panorang on. On ma na gabe perenungan hu tongah-tongahta. Bapa inang hita ganupan na hinarga ni Tuhan, pertobatan na menarik na boi idah hita, ase boi tongon-tongon terjadi perobahan i tongah-tongah ni kehidupanta, mari kita belajar humbani Johannes Pandidi. Aha do na ipatugah Johannes Pandidi? Memang lang secara kasat mata lang taridah, tapi menarik ketika kita benar-benar merenungkan, ihatahon. Tapi manjua do si Johannes, nini ma, ahu do namin patut didionmu, mase ma ham roh hubangku? Ahu do patut didionmu, mase ma ham roh hubangku? Kenapa Johannes mengatakan itu kepada Yesus? Ini menjadi pertanyaan yang menarik. Mase ihatahon si Johannes sonai hubani Jesus, sehingga dia merasa tidak layak dirinya di hadapan Tuhan. Sedangkan Johannes mangkatahon, mambuka tali sipatuni pe lang pantas ahu, nini. Dia tidak mau mengambil kehormatan ni Naibata. Sekalipun ada peluang yang bisa dia lakukan bani panorang ai, tapi lang ihorjahonni na sonai ai. On do hataridahanni, bukti panandaionni pasal Naibata. Ini adalah bukti bahwa Yohanes mengenal siapa itu Allah, sehingga dia benar-benar mengenal siapa itu Yesus Kristus, sehingga taridah ma bani sikap. Sehingga dia merasa tidak layak untuk membaptis Jesus bani panorang ai. Ase pe bahasa sederhanani, anggo hanami mangkatahon, baen ma biah, padidi ma ahu, nini Jesus. Ase saut na isura-surahon Naibata ai, ase saut aha na ibagah-bagahkon Naibata ai. Nanti kita belajar apa poin yang kedua tentang pernyataan Jesus bani panorang ai. Tapi menarik yang pertama, anggo idah hita Bapa Inang, ase boi tongon terjadi perubahan, ase ulang pertobatan na iluarhon hita, hanya pertobatan ujung tahun atap pe masuk tahun, awal tahun tumang, tapi benar-benar terjadi perubahan di dalam kehidupan kita. Tandai ma ise dirimu, janah tandai ma ise Tuhanmu. Kenapa sering sekali di dalam kehidupan kita, kita tidak melakukan apa yang menjadi keharusan kita sebagai orang yang percaya kepada Tuhan? Karena sering sekali juga kita melupakan siapa kita dan siapa Tuhan di dalam kehidupan kita. Makanya rando na maragama on pe hanya sebuah sampul-sampul yang kita lakukan untuk mempercantik tampak luar tumang. Au menarik anggo idah hita bani panorang ni teksta on, bani ayat 7 ihatahon, paima masuk hita. Bani ayat 7 ihatahon, dob ididah buei halak Parise pakon Saduke marayak pandidion ni ai, nini ma hubani sidea: Nasiam ginompar ni ulok dari, ise do na mangajari nasiam boi maluah nasiam humbani ringis na sihol roh? Baru ihatahon homa bani ayat 9, hubani ginompar ni bangsa Israel: Anjaha ulang ma nini uhur nasiam ibagas si Abraham do bapanami, huhatahon ma bani nasiam, tarjadihon Naibata do anak bani si Abraham hubani batu on. Jangan satu orang pun yang merasa dirinya hebat, na boi paluahkon dirini. Halak Parise pakon Saduki yang merasa dirinya lebih dan layak mendapatkan keselamatan karena mereka mengatakan bahwa mereka adalah orang yang mengetahui pasal titah ai. Secara simbol-simbol mereka lakukan itu. Halak Jahudi mengatakan, "Akulah yang mendapatkan keselamatan. Karena apa? Aku adalah orang yang sudah dijanjikan keselamatan itu." Hape Bapa Inang, ihatahon bani panorang ni teksta on ayat 8: Paubah, parbuahkon nasiam ma buah na tama, paboa na dob mubah uhur nasiam. Pabuahkon nasiam ma buah na tama. Aha do hataridahan ni Kristen hita? Aha do hataridahan ni domma itandai hita Kristus, Bapa Inang? Aha do hataridahan ni bahwa domma tubuh Kristus ibagas goluhta? Ase pe memang maningon do ipataridahkon hita, kita bersekutu, kita memuji Tuhan, kita berdoa, membangun hubungan hubani Naibata, tapi lang pitah ai tumang, tapi maningon marbuah do goluhta. Maningon terjadi do perubahan bani kehidupanta, tandai ni domma ijalo hita Kristus ibagas goluhta. Jangan mulut yang kita pakai memuji Tuhan ini, ai do homa ibaen hita na laho mansahapkon sahap na lang sintong. Jangan kita pakai tangan yang bertepuk memuji Tuhan ini, ai do homa ibaen hita na laho manandatangani surat na lang pas. Contohni, untuk ACC, padahal domma lang ai na pantas itandatangani horjahonni. Ai do hataridahan ni bahwa kita sebagai orang yang sudah mengenal Kristus. Johannes hataridahan bahwa dia mengenal Kristus adalah dia merendahkan dirinya di hadapan Allah. Aku tidak pantas. On sipata halani dong otik bani, mintor ibaenni ma seolah-olah songon jagonan ma ia. Anggo boi Kristus ai pe iatur ma. Kan ai do kan? Lang pitah gereja na sihol iaturni, Kristus pe anggo boi sihol iaturni ma. Idah hita poin na paduahon humbani Jesus. bahwa dia adalah Anak Allah, sangap do ia. Dia adalah seorang raja. Tapi aha do nini Jesus bani ayat 15 ai? Tapi ibalosi Jesus ma ia: Paturut ma sonai lobei, ai sonai do patut hita manggoki sagala hapintoron. Dalam bahasa Indonesia lebih jelas kita bisa melihat ya, Bapak Inang. Ihatahon bani panorang ni teksta on dalam bahasa Indonesia, lalu Yesus menjawab, katanya kepadanya, "Biarlah hal itu terjadi, karena demikianlah sepatutnya kita menggenapkan seluruh kehendak Allah." Meskipun dia harus dididi oleh si Johannes Pembaptis bani panorang ai. Meskipun dia harus dididi, anggo secara hierarki Johannes itu jauh di bawah dia. Tidak ada apa-apanya dia. Tapi dia mau memakai dirinya na laho pasautkon aha na domma ibagah-bagahkon Naibata. Dia tidak mau memakai dirinya untuk menjadi batu sandungan untuk orang tidak mengenal Tuhan di dalam kehidupannya. Makanya salinari bahasa nami, menarik sekali Yesus mengatakan, "Biarlah itu terjadi, karena demikianlah sepatutnya kita menggenapkan." Karena apa yang ada pada kita seharusnya marhitehon ni goluhta on lambin talar ma idop ni uhur ni Naibata. Apa yang ada pada kita anggo lobih hita humbani halak na legan, Bapa Inang. Anggo dong pe jabatanta, Bapa Inang. Anggo lobih harta na adong banta, Bapa Inang. Ihatahon firman Tuhan seperti Jesus ai ma na gabe guru bani goluhta, ai ma na ihorjahon hita. Haganupan ai pitah pasangapkon goran ni Naibata. Makanya Johannes menarik hita ganupan, Bapa Inang, ipasingat do bani panorang ni teksta on ajakan untuk terjadi perubahan. Asi pe marhitehon ni pandidian ni Jesus bani panorang ai. Tapi mari kita untuk memasuki tahun 2023 ini, lambin itandai hita ma Jesus ai bani goluhta. Ulang hanya sekedar rutinitas saja, tapi benar-benar imanilah itu. Ulang halani Kristen hita, halani orang tuaku Kristen, tapi benar-benarlah kita menjadi pengikut Kristus di dalam kehidupan kita. Ketika kita mengenal siapa kita, Bapa Inang, siapalah aku ini, sehingga boleh aku melewati tahun 2023. Siapalah aku ini, sehingga boleh aku mendapatkan kedudukan, jabatan bani panorang on. Siapalah aku ini, sehingga boleh kumiliki aha na dong bangku bani panorang on. Sehingga dengan kerendahan hati kita meminta Tuhan terus berkarya di dalam kehidupan kita. Sehingga dengan kerendahan hati kita datang kepada Tuhan. Dengan kerendahan hati kita bersyukur kepada Tuhan. Dan ketika kita mengenal siapa kita dan kita mengenal siapa Kristus, di dalam menjalani tahun 2023 ini juga, maka terjadilah perubahan yang benar di dalam kehidupan kita. Marbuah ma tongon goluhta on, Bapa Inang. Ai do hataridahan ni bukti sebagai bahwa kita adalah bagian humbani halak na porsaya hubani Naibata. Asi pe Kristus bani panorang ai tardidi ia lang halani pertobatan. Jadi masih ididi Jesus halani baptisan Johannes itu dikenal dengan baptisan pertobatan. Ai aha gak ni kesalahan ni Jesus? Lang laho baptisan pertobatan hubani Jesus, tapi ase saut aha na ibagah-bagahkon Naibata bahwa Yesus itu adalah manusia dan dia memberikan dirinya na laho mangkopkop kita. Allah yang menjadi manusia, dan itu benar-benar terjadi, dan dia sudah menyatu dengan kita. Ai do baptisan na ipataridahkon bani panorang. Lang halani kejahatan. Nah, ini juga yang menjadi sebuah perenungan hu tongah-tongahta. Naibata na sangap ai pe, ra do ia patoruhkon dirini. Ai ise gak ni hita on? Kan on do. Ai ise gak ni hita on? Sehingga otiklah adong banta mintor songon na hita do iahapkon hita sijagonan i atas tanoh on. Tapi Bapa Inang hita ganupan na hinarga ni Tuhan, au sederhana dassa na boi idah hanami bani panorang ni teks ta on, kita tidak usah menggali jauh-jauh. Kita diingatkan untuk memulai on minggu paduahon ma hita bani tahun 2023 on. Kurang lebih 257 hari lagi akan kita jalani di dalam menjalani tahun 2023. Tandai dirimu, tandai Tuhanmu, janah pataridahkon ma bani goluhmu. Berbuahlah. Jangan jadikan dirimu menjadi batu sandungan, tapi jadikanlah dirimu menjadi batu lompatan. Buah ni haporsayaonmu hubani Naibata. Biarlah mulut yang memuji Tuhan, itu juga mulut na boi mambahen bersaksi pasal Tuhan hubani halak na legan. Kehidupan kita adalah kehidupan orang yang percaya kepada Tuhan. Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, bani panorang on marhite hataMu ipasingat Ham hanami. Ase tongon Bapa, itandai hanami dirinami. Itandai hanami Kristus bani kehidupannami. Sehingga panandaionnami pasal Ham, marbuah ma ai Tuhan bani kehidupannami. Sehingga kami menyadari akan tanggung jawab kami sebagai orang yang sudah menerima anugerah yang daripada Tuhan. Dan sebagai orang yang percaya kepada Tuhan. Untuk kehidupan kami semakin diperbaharui di dalam Tuhan. Sehingga goluhnami on Bapa, gabe kesaksian pasal Ham hubani halak na legan. Sehingga kehidupan kami boleh menjadi batu lompatan untuk semakin mengenal Tuhan orang-orang yang ada di sekitar kami. Pargogohi Ham hanami Tuhan. Ibagas na mandalani ari-ari ni goluhnami. Na galek do hanami Bapa. Kami sering terjatuh dan lupa akan keberadaan kami sebagai orang yang percaya kepada Tuhan. Mungkin karena godaan-godaan dunia na mambahen lupa hanami pasal hajongjongannami. Tapi biarlah Tuhan yang terus menyertai kami. Biarlah Tuhan yang terus mengajari kami, na pasingatkon hanami. Ase boi tongon Tuhan, setiap hari kami semakin diperbaharui di dalam Tuhan. Sehingga goluhnami on Bapa, boi gabe saksi pasal kehidupan halak na porsaya hu Bamu, hubani halak na legan. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Bapa, bani panorang on itonggohon hanami hasomannami ibagas proses pengobatan atap pe proses pemulihan. Ai ma Inang Febranita Purba, di dalam proses pengobatan sakit kanker payudara di Rumah Sakit Murni Teguh Medan. Bapa porhangirnami Sintua Lerwin Damanik dalam proses pemulihan. Halani piga-piga ari na lewat Tuhan mengalami kecelakaan. Sonai homa Bapa Sintua Argeimson Saragih di dalam proses pemulihan. Bapa Henry Purba di dalam proses perawatan pemulihan di rumah. Bapa Sintua Risjon Abdi Damanik dalam proses pemulihan. Sonai homa Bapa Nando Purba di dalam proses pemulihan. Bapa Sintua Oksen Saragi, Inang Sarlina Purba, na haganupan on Tuhan ibagas proses pemulihan kesehatan ni sidea. Ham Tuhan iondoskon hanami hinaholongan ni uhurnami on. Kekasih Tuhan ini ke dalam tangan penyertaan Tuhan. Biarlah Tuhan yang memberkati setiap proses pengobatan ni sidea. Biarlah Tuhan yang memberkati setiap proses tambar na ibere hubani sidea. Perawatan na ibere hubani sidea. Ase marhitehon ni haganupan in Tuhan, itu adalah perpanjangan tangan Tuhan na laho mambere hamalumon hubani sidea. Pargogoi Ham sidea Bapa. Bere Ham hikmat na manggoluh na humbamu. Ase boi tongon sidea Tuhan margogoh untuk melawan sakit penyakit na adong bani angkula ni sidea. Dan kami percaya bersama Tuhan mereka akan menjadi pemenang. Hassi pe ibagas na marsitaronon sidea bani panorang on, halani parnaboritan bani angkula ni sidea. Sonai homa haganupan keluarga na merawat, tongtong iondoskon hanami sidea hubamu Bapa. Ham ma na mambere pengharapan hubani sidea. Ham ma na mampargogoi sidea. Ase boi marhitehon kehadiran keluarga Tuhan, itu merupakan semangat hubani hinaholongan ni uhurnami on, ibagas na melawan haganupan parnaboritan bani angkulani. Bere Ham homa kesehatan hubani keluarga na merawat sidea Bapa. Ase totap ibagas na sehat sidea, memberikan perawatan yang terbaik hubani hinaholongan ni uhurnami on. Tarima kasih ma homa hubamu Bapa, bani panorang on marhitehon na itambahkon Ham sukacita hubani hinaholongan ni uhurnami kekasih Tuhan yang berulang tahun di dalam bulan-bulan ini. Ai ma Jocelyn Safiera Damanik, niombah ni Bapa Putra Damanik. Ari Diardo Sinaga, niombah ni Bapa Ridwan Sinaga. Desia Alona Saragi, niombah ni Bapa Afri Saragi. Inang Rista Damanik, Nyonya Sintua Argaimson Saragi. Bapa, iondoskon hanami kekasih Tuhan ini ke dalam tangan penyertaan Tuhan. Di dalam perjalanan kehidupan mereka, ya Tuhan, biarlah Engkau yang tetap memberkati mereka, menambahkan kesehatan, menambahkan sukacita. Na ibagas parsikolahan sidea Bapa, Ham ma na mambere hapentaran hubani sidea. Na ibagas parhorjaan pe Tuhan, Ham ma na mamasu-masu setiap horja tangan ni sidea. Ase martambah-tambah malas ni uhur ni sidea Tuhan, ibagas na mandalani ari-ari ni goluh ni sidea. Tarlobih ibagas na mamuji Ham bani kehidupan ni sidea. Biarlah Tuhan yang terus menyertai mereka di dalam perjalanan kehidupan ni sidea. Sonai homa keluarga Bapa Yohanes Tulus Dwiatmaja, pakon Inang Herdina Debiarta Saragi, pakon keluarga Bapa Advis Purba, pakon Inang Listianingsih Saragi, yang juga bersukacita di dalam minggu ini merayakan ulang tahun pernikahan ni sidea. Ham Tuhan, Ham do na pasadahon sidea bani sebuah rumah tangga. Janah porsaya do hanami Tuhan, totap do Ham mamasu-masu kehidupan ni rumah tangga ni sidea. Sehingga Totap ibagas malas ni uhur sidea Bapa, mandalani ari-ari ni goluh ni sidea ibagas rumah tangga ni sidea. Pasu-pasu Ham keluarga on. Pake Ham keluarga on Tuhan, menjadi keluarga yang bersaksi, sehingga marhitehon ni keluarga on Tuhan, nama Tuhan juga yang semakin dipermuliakan. Tarpuji ma Ham Bapa. Sonai homa kehidupan nami pribadi lepas pribadi. Tongtong iondoskon hanami goluh nami on hu Bamu Bapa. Bage-bage na terjadi bani kehidupan nami, biarlah Tuhan yang terus menyertai kami. Dan kami percaya bersama Tuhan, boi do ilewati hanami aha pe na masa bani goluh nami. Dan kami bisa menjadi pemenang melewati setiap persoalan na terjadi bani kehidupan nami. Janah tongtong ajari Ham hanami Bapa, untuk terus bersyukur di dalam kehidupan kami. Janah isadari hanami aha na gabe tanggung jawab nami selaku halak na porsaya hu Bamu. Sehingga hidup kami menjadi kesukaan bagi Tuhan dan kehidupan kami bisa bersaksi pasal Tuhan hubani halak na legan. On ma hanami Bapa, iondoskon hanami goluh nami on hu Bamu. Ham ma na tongtong na mamasu-masu kehidupan nami. Tarpuji ma Ham. Ibagas Kristus Jesus hanami martonggo hu Bamu. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani 2 Musa 35 ayat 5. Patumpu hanima ma hubaen nima galangan hubani Jahowa. Barang ise na rosu uhurni, iboban ma galangan hubani Jahowa. Ase sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pardear layak janah na unjah hubennami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur roh do hanami, mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujionnami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Bamu sadokah ni dokahni on, o Jesus Tuhanta. Bamu sadokah ni dokahni on, o Jesus Tuhanki. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pargogoh na so tarimbang, harohan ni pasu-pasu, puji-pujian pakon tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, halani ipatalar Ham do holongMu na banggal in, marhitei Jesus Kristus AnakMu in. Tonduy Napansing ma paliharhon uhurnami, ase torang ididah hanami sinondang na hun Bamu. Hasomani janah pargogoi Ham ma hanami haganup, pagori ni kuriaMu, ase ibagas haringgason pakon malas ni uhur mangkagoluhkon, janah mangambilankon hataMu. Maidop ma uhurMu, balosi Ham ma tonggonami, marhitei AnakMu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Laho ma nasiam, janah baritahon nasiam ma i tongah-tongah ni sipajuh begu-begu hamuliaonni, i tongah-tongah ni bangsa-bangsa halongangan binahenni ai. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Amen. Tes. Ya, jadi shalom ma hubanta ganupan. Jadi terima kasih, puji Tuhan ibadah hari ini sudah berjalan dengan lancar dari awal hubani ujungni tadi. Jadi terima kasih hubani Bapak Pendeta pakon sipartugas ganupan na mamboan ibadahta sadari on. Jadi hari ini minggu kedua di tahun 2023. Jadi selamat tahun baru ma hubanta ganupan. Jadi songon na somal, anggo adong yang baru pertama sekali mengikuti ibadah di gereja ini, kami undang ke depan untuk saling bertegur sapa kita di sini. Mungkin ada yang baru pertama sekali mengikuti ibadah di gereja ini. Kami undang ke depan. Karena beberapa hari yang lalu kalau nggak salah ada yang WA itu, yang nanya jadwal ibadah. Oh ya. Ah, ya. Ya, jadi boi ma patandahon diri nasiam. Nama, marga, asal, pakon tading ija. Shalom. Perkenalkan, nama saya Deanardo Saragih. Saragih Garingging, tulang. Mamak boru Sipayung. Oh, Huta Nagori Dolok, tulang. Terus, sekarang tinggal di komplek mana, Bang? Oh, Rawabuntu, tulang. Tinggal di Rawabuntu bersama abang saya. Oh, iya. Ya, sekarang tinggal di Tangerang ini lagi magang, Bang. Ih, tulang, bersama abang saya itu. Ya. Sonai ma, terima kasih, tulang. Horas hubanta ganupan. Perkenalkan, namaku Lesia Monica Damanik. Tading i Pamulang, i belakang Universitas Pamulang, lagi kuliah, menjalankan kuliah ijon. Semester 4. Asal ni han Pematang Raya Simalungun. Sonai ma, terima kasih. Mamak boru Saragih Sijabat. Horas ma banta ganupan, shalom. Selamat hari Minggu tene. Perkenalkon, goranhu Nopitriani boru Damanik. Tading i Alam Sutra, sonari horja i Alam Sutra, mamak boru Saragih. On adekku sendiri. Ya. Nai ma tene, terima kasih. Bahat do ijon boru marga Damanik. Malas uhur nasiam. Baik, Pak. Marga Purba, terutama na maposo. Ya, jadi ini sudah tahun 2023, Jokowi pun sudah menghapuskan PPKM, jadi ijon ma hita ase marsisalaman, selamat hari Minggu. Ise na laho marsisalaman, selamat hari Minggu ma hita ijon. Lang ipaksa, lang ipaksa. Kak. Jadi kalender GKPS 2023 boi ma kepada bendahara. Ulang lupa ibayar.